Arjulo, jongsi J I Kathar haidet pen ne CM arpu pensi chiri aindetji, chiri aindetji. Jongsi Amarsing Tisso, jongsi remdet pulote ne CM arpu pensi chiri aindetji. Hadak penang amonit atum pu, APHLC atum penang dak nanghang do. Procession nang success. Lasi APHLC alam ke Horen Sing Bey nangthan. Lapen ke Dorsing Ronghang nangthan. Lasi neli non media atum ta recording kori non. Recording kori non, Langhin Jaipong alongsi neli seme tangkang lo. Seme lang nang kali. Jongsi, arjulo, jongsi J I Kathar haidet pen ne CM arpu pensi chiri aindetji, chiri aindetji. Jongsi Amarsing Tisso, jongsi remdet pulote ne CM arpu pensi chiri aindetji. MDC juru. Pan sini seme ketang lo. Thantha bri, Karbi Anglong aphan pachobairi. Nanglitum aphan ke Karbi Anglong ke rejected lo. Kali mana? Lasi Amarsing Tisso jongsi remdet pulote neke political life pensi neke chiri ain election masi tutel. Ahok si pulo. Mo ke nanglitum 4 June arni si nanglitum theklong. Amarsing Tisso, Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat, West Karbi Anglong arat, alanglitum aphan kapehaiji aphan, puthot Narendra Modi aphan, Prime Minister kapimanji anghoi aphan, Amarsing Tisso aphan ta, laso ahirjume kepiji aphan, Karbi Anglong Dima Hasao arat atum inghong dinglo. Vote kepiji aphan. Kali mana nang don nanglitum? Don nanglitum. Lala seme ke sitting dobom CM ke tang ahe. Lasi nanglitum ahirjume pensi, nanglitum cherap keto dun ajoine pensi, Karbi Anglong ahirjume ajoine si, neli pini seme ta tangthutlo. Amarsing Tisso jongsi remdet, Narendra Modi si Prime Minister manmedet pulote ne CM arpu pen ta neli chethan petpo pusi waida karsa pen pachini ton mare. Lasi Amarsing Tisso haivekpo, Narendra Modi Prime Minister manvekpo, neli dak Jaipong kapathu aklam alongsi neli waida karsa pen neli nangdong pachini. Lasi non kedosi Amarsing Tisso hai lo ma? Amarsing Tisso haivekpo ma? Narendra Modi Prime Minister mane thulo ma? Narendra Modi puthot Prime Minister mane lo ma? BJP government do lo ma? Amarsing, kata kata adon bithai lo ma?